Caux yie mbuo nyanc hnaangx loh, yie mbuo naaiv daaih fu'jueiv caux yie mbuo nyanc liuz naaic daaih, yie mbuo ganh nyanc. Ih zanc yie norm ga'naaiv naaiv nyei camera oc, yie an biaa norm, biaa norm camera, yie ganh maaiz duqv juqv norm lorqc, maaih norm yie mv gaengh an. Naaiv yie an yie ndau yie ziux nyei wuov, ninh nyei nza'hmien maengx wuov i norm, buo norm oc, maaih norm ziux njiec ga'laah. Liuz ih zanc norm maiv ziux yiem wuov mbaeqv yorqc mv bung. Norm maiv ziux yiem wuov an fapc tongv hou wuov bung, yietc zungv maaih biaa norm, yie gorngv maaih juqv norm baac yie mv an oc. Naaiv nyei camera naaiv, an biauv nyei camera oc. Zanc nor wuov computer se mbuo laaix mbuo gox daaih yiem deic-bung mv duqv dangh meih ziux daaih, mv haih deix oc, mangc mv tongx nor ga'naaiv nzauh dingc aqv. Haiz oix gorngv bun mbuo muoz-doic duqv hiuv, haiz duqv haih benx naang da'nqaang daaih yienc lung daaih aengx lunx yietc nzunc daaih longc hnyouv doqc nzunc sou mangc gaax, haih duqv ndongc haaix oc. Haiz mbuo mienh naaiv mangc, mv duqv da'nqaang nzuonx lauv longx haic aqv. Daaih nzauh loh. Da'nqaang nzuonx lauv daaih daic ziangx aqv. Nzauh loh mbuo muoz-doic aac. Daaih gorngv da'nqaang nzuonx lauv aqv, daaih gengh se nzauh aqv. Zeiz taux naaiv deic-bung daaih weic njien-youh aqv. Dorng jaa daaih maaih fu'jueiv camv dauh nyei. Njien-youh haic aqv, mv gorngv weic loh njien-youh haic aqv, mangc longx haic aqv. Caux mbuo nyanc hnaangx, nyanc ngongh mbuoqc. Gorngv nzuonx dongh zouv ziangx liemh hnaangx duqv nyanc loh. Kuv dingc aqv. Nyanc ga'junc nzuonx deix hnoi aqv. Nzuonx laeh kuv deix deix caqv nyanc hnaangx, nyanc hnaangx kuv dingc aqv yie. Yie buatc naaiv mv zoux gong aqv, mv zoux gong daic tetv dangh, buatc wuov suotv daaih nyei baac mv zoux gong. Yie mingh japv biauv nzuonx daaih, nzauz zinh liuz mingh dimv mienv, dimv mienv nyei daaih zoux lai hnaangx zuov jienv auv nzuonx daaih duqv nyanc aqv. Gux ga'jienh dingc, ninh jienh dingc aqv. Mingh gaeqv biauv nzuonx daaih kouv nyei baac zoux lai hnaangx. Ndorm cin nziouv oc, mv zoux. Cin nziouv yaac gamv hingh. Taux jiex lungh yaac mv gaengh nangc njang, zuqc zuov jienv lungh njang gaeqv aqv. Wuov zanc ganh zoux liangx-ndeic zungv zuqc jiez sin nziouv. Daaih nziouv lorqc, fingx lorz nyaanh hnangv daaih nziouv. Mv baac wuov zanc mbuo haih sin daaih nziouv oc. Ih zanc naaiv gengh nziouv deix, zanc mbuo gaengh jiez sin jiex, zanc yietc guoqv mv sin jiex naaiv, 3-4 โมง naaiv gaengh sin jiex mbuo. Lauh haic mv sin aqv. Kuv jang mv deix i buo hnyangx naaiv sin hnangv. Zoux nyanc hnaangx camv daic hnangv. Maaih diex maac, diex maac mv yiem nzengc aqv. Mbuo benx ong benx gox aqv, nzauh aqv. Yiem naaiv mingh aqv, daaih nzauh jienv mingh aqv, nzauh taux, nzauh taux nzuonx mbuo loz deic-bung loh mbuo. Doic aac, yie gorngv daaih naaic zeiz nyei fai? Nzauh taux mbuo nzuonx mbuo loz deic-bung aqv. Nzauh taux nzuonx mbuo deic-bung mienh mv nzauh aqv nzunc. Maiv dauh buatc mbuo. Maiv dauh. Meih gorngv gox daaih njien-youh, meih gox naaic njien-youh, gox mv njien-youh. Maiv dauh haiz mbuo. Mv zeiz nor, haaix dauh buatc mbuo, mbuo nyei doic deix haaix dauh hnamv mbuo, mbei mbei, buatc mbuo mv mbei mbei mv duqv buatc dangx loh. Biauv-hlen guaa, zuangx ganh nyei biauv-hlen daaih. Se mbuo mienh buatc mbuo nyei die maa. Mienh guaa mv kuv nduqc mienh guaa. Mbuo mienh guaa naaic gaam nyei, nyouh nyei. Daaih buatc kouv gau, gorngv mbuo ganh, gorngv mbuo mv haih gox nor. Naaiv hnangv mv zuqc. Mv zuqc, meih nyanc naaiv maaih hmeiv haic hnangv nor. Mv zuqc. Yie mingh gaeqv biouv huaav naaic, maaih bienh lai naaiv samv haic ov, mbuo muoz-doic aac. Se mv deix nor, gox nzengc aqv. Mv deix hnoi nyanc bienh lai, deix orv aqv. Yiem lorz hungh. Ga'laah wuov. Bungx hlo mv hlo aqv. Maengx wuov. Naaiv gorngv mbuo oix bungx haaix qongx hlo nor ninh hlo gau. Naaiv maaih qongx hlo daaih deix biei qongx faix nyei. Lomh miu lungh muonz tiux naaiv, ninh njang duqv 100 yotv nor, yie mbuo camera naaic ziouc duqv njang duqv 100 yotv. Buatc njang deix aqv, mbuo la'gorngv bungx jienv dang nor, mingh taux koi gaengh mangc mv maaih dang baac njang deix oc. Jangx gorngv hopv mbie nor, zuqc hopv mbie. Mv hopv mbie mbuo nyei sin zaangc mv duqv wuov, diuv mv duqv mbie naaic mv henv nyei deix oc, mbuo mienh naaiv. Mbuo zanc loc haic gorngv mbuox doic nyei, hopv duqv diuv nyei mienh naaic ndongc haaix yaac yietc ditv zuqc hopv nzunc fai yietc hnoi naaic hopv dien dien oc, zuqc hopv deix bun ninh borngz mbuo nyei nziaamv la'haaix wuov. O, mbuo naaiv baac mv hopv nyei baac mv hopv zuqc mingh, yie hopv daaih jiex hnyangx daaih, yie mbuo mungv naaiv mienh zoqc nyei buatc daaih maaih ziepc lengh buonc mienh, 20 buonc buatc daaih se mienh jienv teux daaih nor hopv gau ga'sie duqv duqv nyei hnangv gaengh orng nor oc. Yie mbuo naaic buic gong jauv gong, buic gong nyanc orv, buic gong hopv diuv, buic gong hopv mbie. Se njien-youh jiex zaangc mv maaih aqv. Mbuo lunx nyei nyanc duqv gaanv nyanc oc, mbuo muoz-doic gorx-youz aac. Gorqv-fun gorqv-faqv mbuo deix. O, kuv diex, yie mbuo hopv nyungc mbie. Ih zanc naaiv, wuov zanc taux daaih hopv Budweiser liuz, aengx jiex daaih hopv Bud Light, hopv Heineken liuz jiex daaih hopv naaiv Modelo naaiv. Hopv nyungc, nyungc naaiv ga'sie kuv diex zanc yie mbuo Stockton mienh aqv. Hopv nyungc mbie. Janx gorngv haaix naaiv, YouTube janx gorngv mv zeiz buatc naaiv. Mv oix naaiv dongh daic. Nyanc nzengc zorngx hnaangx aqv, lai kuv daaih. Se beuv dingh loh. Kuv dingc oc, muonc nyungc naaiv gengh kuv haic oc. Mangc gaax yie mbuo mbaeqv youz, maaih juv maaih lomh miu. Hoqc borqv nyei. Mv gaengh maaih zoux fioux, mv gaengh maaih zoux njien-youh. Yie haiz singx janx gomv, yie ganh order ba'ndiouh daaih 3000 lengh. Gomv zoux. Gomv yaac nzueic lorqc. Fioux fioux yungz sung, mv dungx yungz juv la'haaix nor se. Norm naaiv ninh ndau wuov maengx daaih jiex maengx nyei, sai mbuo nyei juangc nyei laatc oc. Dongh mbuo mangc mv norm zien mbuo lorqc. Zien nyei lorqc, norm zien aav. Zien la'go. Zien. Zoux gong kouv, eix hnoi nyanc i donx hnaangx. Mv zoux gong eix hnoi buo donx. Kuv sutv naaiv gengh. Naaiv hitv deix za'gengh nyanc nzunc daaih naaiv. Ih gorngv naaic, zoux duqv lai hnaangx kuv nor, haiz jangx dingc mbie diuv oc, zanc-zanc mv maiv jangx aqv. Mienh ndamv deix daaih yiem hungh mbie. Ndamv deix daaih mbie. Yiem lorqc hungh bun daaih, bun mbuo ndongc naaiv nyei hungh benx oix goiv yaac mv haih goiv naaiv. Mbuo nyei maengc naaiv gengh nzauh dingc aqv. Gengh haih gorngv nduqc joux waac, gorngv daaih yaac mangc seix zaangc mbuo mienh maaih sou-mengh nyei mienh gengh haiz njien-youh gau. Zoux nyungc mbuo mv maaih sou-mengh nyei mienh, mienh gorngv nyungc mbuo hiuv nyei oc. Mienh gorngv nzung gorngv nyungc mbuo yaac hiuv deix nyei. Ganh yaac zuqc mv duqv daaih gorngv. Wuov, mienh seix zaangc mbuo hnangv forv nauz gorngv nor, jopv yaac jopv, hngongx yaac jopv, yaac baax yaac, yie mbuo naaiv daaih mv haih gengh mv haih aqv. Gorngv haih yaac haih gorngv waac nyei, gorngv haih laengc yaac mv haih gorngv naaiv gorngv wuov, maiv hnyouv jangx. Cuotv, hnangv mbuo gorngv cuotv waaic seix. Gorngv cuotv waaic seix yaac haiz hnangv daaih taux ninh deic-bung yaac maiv zeiz waaic seix nor, cuotv daaih jangx njien-youh nyei nyungc aqv. Gorngv mv cuotv nor zungv duqv taux nyungc deic-bung mv duqv buatc naaiv, naaiv lungh ndiev naaiv. Mbuo mangc jienv huaav mbuo Janx-Laauv deic-bung gorx ndiangx-gorx ndiangx-dueiv hnangv. Goix njiec mingh zuov nyutc pui nqaai buoqv aqv. Zoux zuqc lungh zuqc mbiungc nziouv nor, buoqv maiv zieqc. Goix njiec mingh mv gaengh nqaai, mienh buoqv mienh nyei laanh mbuo nyei aqv. O, laaix deix liangx-mbiec mienh ngorc hnaangx, yie mbuo deic-bung kouv diex oc. Mangc gengh ih zanc buatc yie die nyei maa mbuo zoux liangx zoux ndeic mienh naaiv gengh kouv haic oc gengh. Mangc mv duqv bun douz laanh zuqc mbuo nyei ndeic. Mbuo yaac henv nyei jienh nyei, hiuv taux coc mienh zaqv oix zuqc zaqv nziouv nziouv nyei, zaqv nziouv nyei ziangx gorngv daaih mienv douz haih laanh zuqc nor mbuo yaac mv zuqc biuv kouv nyei aqv. Maiv zeiz nor zuqc biuv kouv oc. Mangc buatc mbuo, mbuo mienh buatc maaih za'eix nongx haic nyei jangx zuqc wuom, gorngv taux wuom wuov. Maaih za'eix mingh jaax wuom daaih. Jangx-laangz mienh duqv wuom longc nzengc. Jaax jaax daaih, taux yie buonc mienh zuei deix kuotv, caux buonc mienh zuei deix kuotv, zaeng gaengh jaax wuom-ginv njiec daaih. Ndau wuom-zoh daaih an jienv, wuom daaih baeqc mv baeqc nyei, maaih longc maaih nyanc. Mbuo njien-youh samv haic nyei, yie buatc mbuo deic-bung baac biaux jienv daaih gau taux sunx naaiv, wuov wuom-kuotv naaiv ngorc wuom, wuom nyanc aqv, kouv dingc aqv. Mbuo sunx norm nyauv naaic, mv zeiz gorngv wuom hec oc, maaih wuom gorx nyanc gauh hopv, jom baac jom njiec nyei. Se naaic yaac mv gaengh longc auv daaih kuh mangc diex lorqc. Seix zaangc mienh maanh haiz fingx maaih nzoih nzengc, zorpc jienv yiem sunx daaih njien-youh doqc, yaac bun nqoi nzengc aqv loh. Maaih mingh maaih nyei mingh nyei. Haaix dauh nzuonx seix, nzuonx mbuo loz-deic-bung nyei maaih, mv gaengh nzuonx nyei maaih. Juangc mbienc lamz nyanc nyei mienh aah, juangc sunx yiem nyei mienh aah, hnangv haaix maaih nzengc aqv. Daaih gau naaiv bung yaac gox nzengc aqv. Mv haih da'nqaang daaih lunx aqv. Lunx nyei yaac nzuonx sunx nzengc aqv. Maaih deix da'nqaang nzuonx sunx nzengc aqv loh, nzauh aqv. Nzuonx mingh mv duqv yiem sunx lorqc. Nzuonx mingh nzuonx ninh mbuo nyei siang-sunx aqv, nzuonx ninh mbuo nyei dorngx maaih deix nzauh nyei. Mbuo mienh naaiv gorngv hnamv oix nzauh nor, yie gorngv mv nzauh aqv, funx daaih njien-youh nor, mbuo gox aqv. Gorngv mbuo dungx hnamv taux nyungc nor, gengh mv haih nzauh lorqc, daaih njien-youh nyei lorqc. Baac mv maaih baengc bueix jienv ndau aqv, gorngv maaih baengc daaih bueix jienv hoic jienv mbuo ndau, benx seix zaangc baengc waaic jiex, nzauh jiex benx stroke baengc hnangv. Nzauh jiex hoic mbuo, kuonx mbuo hnyouv dingc. Jiex mingh diuh nyungc baengc sin daaih, baengc jiex duqv nyei, maiv haaix nyungc ndongc haaix kuonx hnyouv. O, hopv mbiouh nzunc naaic, mv baac waac gorngv aqv. Laengz zingh mbuo muoz-doic Gorngv maiv nqemh ga'naaiv hngongx nyei video. Gorngv waac daaih maaih nzang maaih aiv, gorngv waac maaih ziqc zuiz, mbuo muoz-doic nyanc hnaangx hopv mbie, gorngv waac daaih maiv zien. Haaix joux benx longc mbuo nzoih longc, mv benx longc guangc nqoi. Tov zuiz guangc zuiz bun yie oc. Laengz zingh jiex mbuo muoz-doic ziex dauh. Gorngv mv gorngv yie norm guoqv, mv gorngv yie norm deic-bung ziouc dingh, gorngv mbuo duqv buatc liuz, laengz zingh mbuo, mbuo tengx mangc. Yaac longc hnyouv jiex buangh jitv bun mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei. Gorngv yiem mbuo jiem hlang yungz jai yungz dungz yaac bun ninh duqv. Yungz jai buangv zeix, yungz dungz buangv njoh, zoux mbiauh lamz buangv lamz, maeqc buangv lamz, mbiauh buangv lamz nzengc oc. Maaih nyanc maaih hopv, mv zuqc nzauh. Mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv laengz zingh meih mbuo tengx mangc. Mbuo naaiv oc, mbaai oc.